the top gist inside we country right about now, we don touch ground on top government palava. Na im be the tori of this particular ex-governor of Kogi State, talking about Yahaya Bello. And the tori on top of head right about now be say they don dey clamor, dey talk say, ha, make una release am o, make una release am, because pressure don dey mount on anti-graft agency EFCC to release Kogi ex-governor Yahaya Bello after Tinubu camp negotiated his appearance. Now this pressure so wey these people don dey put on top these people head, dey talk say, ha, make una release this man o, make una release this man. So the pressure now, they don dey put plenty thing on top am say, una must release this man o, una must release this man o, because say they no want make e remain for that place wey e dey now. Say no, something must be done and something must be done sharp sharp o. Na so we come dey see all these people now dey bring their own conclusion based on wetin they feel say e suppose happen o. Na we come dey hear say this Nigerian Economy and Financial Crime Commission, so be EFCC, they don dey say make they release this Yahaya Bello. So that's after today's interrogation. And Bello, wey we know previously, they been declared wanted over allegations of money laundering and corruption to the tune of 80.2 billion naira. But however, he finally honored the EFCC invite, wey come accompanied by top politicians and APC bigwigs. And according to sources, so we come hear say Bello's appearance at the EFCC was the result of a negotiation between im camp and President Bola Tinubu's camp, as the president dey actually aim to demonstrate his commitment to fighting corruption. Now, Bello's media office come dey state, dey talk say he honour the invitation o, say after consulting with him family, legal team and political allies, and that he has nothing to hide. Na today. Now, he say it's worth noting o that Bello had previously resisted arrest, rather, and he don shun multiple EFCC invitation, wey come lead to one dramatic scene for im Abuja residence. Now, the EFCC bin actually obtain a warrant for im arrest, but im successor, Governor Usman Ododo, come intervene to prevent the arrest. Now, the development come dey come as Bello dey face a 19-count charge of alleged money laundering, with his trial adjourned to September 25th. Now, the EFCC don talk say they dey very, very interested to prosecute Bello, with Chairman Ola Olukoyede personally inviting him for interrogation. Now, for inside one statement by Ohira Michael, the director of Yahaya Bello Media Office, on Wednesday, say Yahaya Bello talk say the decision to appear before the EFCC was made after due consultation with him family, legal team, and allies. And according to him, he say he only sought enforcement of his fundamental human rights in order to ensure due process. Come dey talk say he's a respecter of the law and the constituted authorities. Also speaking with the top, top people on top this particular matter, so na the thing come dey reveal, dey talk say there is currently a lot of pressure on the EFCC to release the former governor after interrogation. Now, sources also come dey talk say Bello now don be dey for inside hiding. You know say when water pour rat, the rat go find one place wey e go go dry first before e come outside again. So when Bello come dey for inside hiding for inside the state house for inside Kogi and the state liaison office for inside Abuja. Now, Yahaya Bello, wey we know, still dey under interrogate, but the EFCC leadership, the way wey we dey see am o, e be like say they wan release am, claiming that they no wan detain am because of the earth tremor rocking Abuja. Na so we take hear from talk talk person. Now, there is a lot of pressure on the agency. The Inspector General of Police, wey also dey involve on Bello's chief security officer, dey claim say they was arrested for bungling his arrest, and they never detain am, contrary to wetin they actually tell public. Now, all this kind matter wey we know, we know very well say things don dey sup, they don dey cook them. Na im make some people wey they go arrest for obodo oyibo go talk say make they bring them come Nigeria, because why? So they go fit get justice wey they want, because they know say justice e no dey for Nigeria. Now, the Court of Appeal for inside Abuja on August 20 bin order Bello to present himself for arraignment. The court also come restrain Bello from taking further action in the case until his arraignment. Additionally, the court set aside a judgment previously delivered by the state, that is the Kogi State High Court. Now, Governor Ododo bin don actually attempt by EFCC operative to arrest Bello from his residence for Abuja. All this matter join wetin join the matter wey be say, yeah, we don dey find Yahaya Bello for all the things wey e don do. Dem say, ha, time don reach wey be say im go face for im crime o, time don reach. So no be every time dem go dey get am free. Some dey talk say Tinubu and all these people so, oh, na wa for backyard movement too, na wa. Na some say anything good fit come out from this Nigeria so, na wa o, na done deal. Na dem dey tag this one as. So my tori tori people, na this one be the gist inside we country right about now. We don touch ground, so dem don dey find how dem wan take release Yahaya Bello. Dem don dey put pressure for EFCC head, and only God know the backyard waka wey dem don do, wey don reach this particular movement today. But we know very well say justice e hard to find for big man for inside this country o. The moment na big man name tag am, even though we go see white, dem go call am say na purple. We know very well say the things wey these people dey do, many of them no suppose fit get mouth talk again for this country. But the whole lot of mago mago things wey dey happen, na dey make people like this dey get mind dey talk say make dem comot them from where dem dey actually put them. All right, my tori people, this na the gist inside we country on top government palava. Make you no forget to like and to subscribe to my channel so to dey follow up on top more gist.